Nisoenggipa sakantina angni salamko on·chengna kusi ong·a. A·gilsakni development-rang namen ta·rakenga. Aro andake ia somoio an·ching a·gilsakni ong·enganirangko katchi nikao pangchake changsatai an·ching niangtaina a·gilsakni events-rangko. South China Sea, jean Taiwan, Philippine, Malaysia, Singapore, aro andake Vietnam, ia a·songrangchi dulenggipa ia sagalni bakko China-rang kangenga. Indiba America aro andake Australia uamangni dakgrikani jahasrangko uanona watatenga. Eight Chinese fighter jets show up at Woody Island in the South China Sea. Ia South China Sea-ni chichangona ge·chet Chinese fighter jet-rangni bilanganiko ia koboro man·soenga. China-o bird flu, swine flu, jean mande, wak aro andake do·ooniko man·gipa influenza virus-ko man·taienga ba uamang incubate ka·enga ine ia koboro an·ching niksoenga. Israelni Prime Minister Benjamin Netanyahu-ni janggina kenchakani donga ine ia World Israel News-o niksoenga. Saobarang uko gona ba assassinate ka·na chanchianirang ba miksonganirang donga ine ia koborko gatatenga. Anti-Netanyahu rally, iako Israel-o Netanyahu-ni against-o ba Benjamin Netanyahu-ni kosako chakatgiparang rally-ko dakon Palestine-ni flag-koba uano nikaha ineming iano koboro gatatenga. Israel a·songo a·rikbeani salrango tribulation-ni somoio Jihudirangni torom nokko rikgen, aro andake ua torom nokni rongtalgipa biapo mingsa jakkalgipa bostu jekon table of showbread ine agana, pita 12-ko dongipa table-ko iano kamalrangni tarianiko nikenga. Aro andake Israel are preparing showbread for service in third temple. Iano ia table of showbread-rangko tarisoanirangko dakenga ine ia koboro gatatenga. Miksonganide ia Jihudirangni torom nokko rikanina namen sambaengaha ine iarang an·chingna sakki ong·enga. Batanggimin antio Iran a·songo uamangni nuclear facility aro military aro sensitive site-rango blast ong·anichi Iran a·songko namen moataha ine ia koborko man·soenga. Ia batanggimin antio Iran a·songo je blast ong·aha, iako Israelrang dakaha ineming Iranrang dakgrikna ka·mikkenatani kattarangko aganenga. Egyptian military convenes to discuss invading Libya. Da·o Turkey-rang Libya-ko invade ka·na am·anigimin, Libya-ni manderang da·ode Egyptian-rangko dakchakchina, Egypt military-ko dakchakchina agananigimin Egypt-rang Libya-ona re·angna uamang chanchienga. Russian Turkish troops conduct joint patrol. Syria a·songo namen su·su jengjeng ong·enga adita bilsirangoni. Aro andake iano Russia aro Turkish troop-rang joint patrol-ko Al Hasaka province-o dakaniko iano an·ching ia noksarango an·ching nikatenga. Qatar finances Hezbollah terrorism, Lebanon-ni Hezbollah-rangna Qatar tangka paisarangko fund ka·enga ine aganenga, aro Jihudirangde uamangni bobilsa ine ia Jerusalem Post koboro niksoenga. Pentagon-ni dilgipa chief iano aganenga, Lebanon-ni Hezbollah terrorist-rang Israel baksa dakgrika ong·ode, uamangna bon·kamaniara namjawa ine ua aganenga. The end will not end well ineming. India a·songo adita Chinese company-rang donga, aro andake ia Chinese company-rangoni Huawei aro Alibaba, iarang Chinese army baksa link donga ineming India-ni sorkari rim·a man·aha, aro andake ia link-rangko donga ine uamang ma·siaha. Government identifies Chinese firms operating in India with links to military. Bang·a Chinese firm-rang jerangan India a·songo kam ka·engachim, ia Chinese firm-rangara China-ni military baksana bakrimani donga ine India sorkari uiaha ine aganenga. Nepal a·songni dilgipa Oli an·tangni a·songko China-na surrender ka·aha ine ia koboro niksoenga aro andake school-rango Chinese Mandarin ku·sikrangko bi·sarangna skina gita da·ode uamang chanchienga aro andake Chinese ku·sikrangko Nepalni bi·sarangna skina uamang decision-rangko ra·aha. China a·songo bang·a dingtang dingtang jatni manderang donga, aro uandake ua dingtang dingtang jatni manderang jakgitelja, aro uandake Chinese sorkari uamangko suppress ka·e dona. Iano Uyghur minority jatrangko re-education center-rangona rim·e ra·anganiko ia noksao an·ching nikatenga. Chinese government orders low-income families to abandon their Christian faith. Da·ode low income family-rangko an·tangtangni Kristo bebe ra·aniko watgalchina gita Chinese government order-ko on·enga ine iano an·ching ia koboro niksoenga CBN News-o. Aro uandake China-ni dilgipa Christian-rangko an·tangtangni Kristo bebe ra·aniko watgale China-ni President Xi Jinping-ko olakkichina aganskaengana, maina na·simangni Gitelde na·simangna aldujaenga, angasa na·simangna alduenga, ine ua an·tangko olakkichina aganengana. Ian satellite, Europe-ni satellite noksa ong·a. Europe-o ground water level-rang namen tang·o nangengaha ine ia noksao an·ching nikenga. Ia gitchak rongko nikatenggipa kakketo ground water level-rang namen tang·onaha aro uandake drought ong·enga. Europe-ni bang·a a·songrango chigri ong·enga ine ia satellite noksao an·ching ia somoio nikatenga. China-o namen bilakgipa chibanarang ong·angaha, aro uandake ia somoi an·ching ia noksao nikatenga. Three Gorges Dam faces swell. Da·ode dam-rang overflow ong·na am·pilenga ineba iano koborrango man·soenga. Ia noksarango an·ching ia chibanachi nokrang aro uamangni songjinmarangko sripaniko nikatenga. China blast dam at Yangtze tributary to ease flooding. Da·ode uamangni dam-rangkoba uamang blast ka·engana, chirang ro·okangchina. Ia Bangladesh-o ong·enggipa chibanako an·ching nikatenga. Ia Bangladesh-ni noksarang ong·a. A·gilsak gimikon ia salrango chibanarang ong·enga. Weather system behind record-breaking catastrophic rainfall in Japan and China. Japan aro China-o ia weather namen namjanigimin da·ode mikka chirang namen waha ineming iano koborko man·soenga aro uandake ia Japan-ni noksarangko an·ching nikatenga. Nokrang chi dubiaha aro uandake Japan-oba iano an·ching nikatenga, nokrangko bon·pile chi sripaniko, chiningo sripaniko an·ching nikatenga. Ian Assam-o 24 districts in Assam flooded. An·chingni North East-o Assam-oba namen namgijagipa chibana ia batanggimin salrango ong·angaha. Aro da·oba bang·a biaprangon ong·engkua. Iano an·ching nikatenga manderang an·tangtangni bostu bang·a bang·ja bosturangko ra·e uamangni katako an·ching iano nikatenga. Ian Assam-ni noksarang ong·a. Assam-o bang·a district-rango chibana ong·aha aro uandake Kaziranga-o ritchabaten matburungrang siaha ine koborrangko man·soenga. Ia Upper Assam Dibrugarhni noksa ong·a. Dibrugarhoba namen dal·bea chibana ong·angaha. Ia nokrangni sripe donganirangko an·ching noksarango nikatenga. Putin an·tangni Russian Army-ko dakgrikna tarichina gita ua order-ko on·enga, combat readiness, dakgrikani ong·ode ready ong·e dongchina an·tangni sipairangna aganenga, army-rangna. Iran-ni Finance Minister Baghdad-china re·angani somoio salon da·ode rocket attack-rang ong·aha ine ia koboro man·soenga. Britain China-ko warn ka·enga, UK is watching ineming Chinese sorkarini kamrangko chinga nie dongenga ineming uamang baksa treaty dakgiminrangko uamang break ka·aha. China warns UK of consequences over Hong Kong interference. Chinese sorkari Hong Kong-ko ra·sekna gita ba Hong Kong-ko an·tangtangni sasonni ning·aona ra·bana gita miksongengon UK-ko warn ka·enga, interfere ka·jachina. Biblical plague of flying ants, da·ode England-o bilgipa chibrimrang namen bang·e ong·katengana aro uko salgionin space-onin uko nikenga ineming iano koboro man·soenga. Chonkaman salrango namen banggrianirang ong·gen ine an·chingna agansoa donga. 7.8 magnitude Alaska-o banggriaha aro tsunami warning ko iano on·aniko an·ching NDTV News-o niksoenga. Magnitude 5 earthquake felt in Iceland. Magnitude 7, 6, 6.1 earthquake in Papua New Guinea, Chile aro India, ia batanggimin antio, ia biaprango banggriangaha, aro andake banggrianirang ong·roroenga, batroroenga. Mizoramoba changgittamrang re·anggipa anti banggriangaha, aro andake nokrang bretaha. Tonga region-o Sagalni jatchio 6.1 magnitude earthquake ong·angaha, ia batanggimin antio. Syria says Israel strikes southern Damascus, Iranian base hit. Syriani southern bakko Israelrang attack ka·anio Iranian post-rangko nangaha ineming ia koboro man·soenga World Israel News-o. Russia, Iran, Turkey, Israelrangni Syriako attack ka·anio namen destabilizing ba uamangna su·sujengjeng ong·ani aro tom·tomgijanirang ong·enga ine ia Times of Israel koboro niksoenga. Irano batanggimin antio dingtang dingtang facility-o blast ong·ani bidingo Iran air defense on high alert ineming ia koboro an·ching niksoenga Israel National News. Da·ode Israelrang ia blast ong·anio jak donga ine chanchie Iranrang Israelko dakrikna iano threaten ka·ani kattarangko aganatenga. Saudi Arabiani dilgipa Crown Prince Mohammed bin Salman, Iranrang nuclear bomb-rangko taria ong·ode, chingaba Saudi Arabia daken ineming ua aganenga. Iran-China deal sending shock waves through the world. Iran aro Chinani ia salrango bakrimaniara a·gilsakna jagokani ba jajrengani ong·enga ineming ia koboro niksoenga. Irano COVID-19 sabisi 25 million ba 2.5 crore manderang infect ong·aha ineming ia koboro man·soenga. Mikkangchi re·baenggipa dakrikanirang, The Battle of the Future, mande mande dakrikanirang ong·roroangjawaha, indiba artificial intelligence ba computer system-rangko jakkale dakrikanirang ong·gen ine iano an·ching nikenga. 1200 bilsi gitcham chisolko Pakistano man·a ineming iano koboro gatatenga aro uandake Islamna skang, Muslimrangna skang, Christianrangan Pakistano dongachim, ian sakki ong·a ine iano gatatenga. Irano ia COVID-19 sabisini gisepoba bang·a janggirang Kristona re·baenga ine ia koborko man·soenga. Pandemic of hope grips Iran as thousands accept Jesus Christ. Bang·a janggirang Kristona re·baenga. America a·songo batanggimin antirango bigil gisim aro gipokrangni gisepo aditan golmalrang ong·angaha ine an·ching nika aro uandake iarang matchotna nanggen ine Christian bigil gisim gipok Christianrang apsan bakrime bi·anirangko dakna uamang ong·kataha. China inside the biggest revival in history. China a·songoba a·rikani gisepon namen dal·bea tangchapilani ong·enga ine ia God TV News-o niksoenga. California Beach Revival, California-oba America-o tangchapilani ong·enga aro uandake uamang napolatani aro uandake olakkianirangko dakenga ine an·ching iano koborko man·soenga. 7,000 Christians cried out to God in the streets of San Diego. Aro uandake namen America a·songo ia salrango tangchapilani ong·enga ine ia noksarangko an·ching niksoenga. Bang·a janggirang Kristona katnapenga, napolenga. California Beach Revival brings beautiful harvest of souls together for worship and baptism. Iano noksao an·ching nikatenga. Ia sagalni rikamo uamang tom·dake bi·rimanirangko dakenga. France-o gilja nok kamengako an·ching nikatenga. Iara accident ong·ja, indiba saobasa so·ama ine chanchienga. China orders Christians to take down images of Jesus. Da·ode nokrangoniko Jisuni noksarangko ra·galchina aganengana China-o. Hungary demands the UN to recognize Christian genocide. Asia, Africa, an·chingni India a·songrango an·ching nikenga, bebe ra·gipa Christianrangko namen a·rikani ong·enga. United Nations-ara maina iako Christian genocide-ko recognize ka·jaenga ine Hungary demand ka·enga. Kristian a·rika man·giparangko maina am·jaenga ineming. 300 Christians persecuted within 6 months of 2020. An·ching India a·songoba da·o jadokni gisepon sak 300 Kristianrangko a·rikaha aro sakbri sakbongarang so·ota man·aha an·chingni India a·songoba. You are banned. America-o giljao gitrangko ring·na gita on·jaenga, miksonganide COVID-19 sabisini gimin. Bright pink snow is falling in Europe. Europe-o pink color-ni suri ga·akengana aro uako that's bad, scientists say, namade ong·ja iade, namachin ong·ja ineming scientist-rang aganenga. NASA warns of huge asteroid approaching Earth on July 24th. Ia batanggipa July 24-o namen dal·begipa asteroid a·gilsakko bilpakangenga ineming NASA koborko on·atenga. Turning Point 2020, ia 2020-o bang·a a·selrang a·gilsako salgirango ong·engani gimin ia koborrangko gatatenga. Mikkangchi killer asteroid ba nike dal·begipa, namen kenbegnigipa aski asteroid a·gilsakona re·baode maiko dakna nanga una NASA-rang tarisoengana. Amir Tsarfati Twitter-o iako aganenga. 666-ko a·gilsakni manderangna on·na skang a·gilsako tol·a katchinikgipa aro Kristoko champenggipa Antichrist nakachengna nanggen, uni ja·manosa manderangna 666-ko on·gen. United Nations Secretary General initiates new global deal for fairer world order. A·gilsakna gitalgipa order-ko ra·bana gita a·gilsakni manderangna namako dakna ine United Nations General aganenga, Secretary General aganenga. Amir Tsarfati, this generation that shall not pass away. Ia chasong badiangjawaha ine Amir Tsarfati Jihudi Christian skigipa ua aganenga. Ia koborrangko niksoengon an·chingna namen mikrakatani ong·a aro iarangna agreba salantian a·gilsakni development-rang namen ta·rakenga. Uni gimin an·ching mikrakna nangenga, an·ching simsakna nangenga. Ia salrango bebe ra·giparang Kristoni sambao aro andake Isolni kattao bi·anio an·ching dongna nangenga. Knatimsoenggipa sakantina Isol patichina.